Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan memberi cara menghilangkan batuk berdahak atau kering untuk dewasa dan anak-anak. Kita siapkan garpu, ini sendok makan yang untuk orang dewasa, ini sendok makan untuk anak-anak, dan kain, dan 2 kencur seperti ini. Kenapa saya siapkan 2? Karena caranya adalah nanti yang satu ruas ini kita panggang, yang satu lagi tidak. Kita nyalakan dulu kompornya. Nah, ini gunanya garpu biar ketika manggang tidak kita pegang. Kita panggang, kita putar-putar sampai sedikit menghitam, jangan terlalu lama ya, seperti ini. Nah, agak menghitam, kita letakkan. Jangan lupa kompornya dimatikan. Nah, yang satu ruas jari ini kita parut ya, yang baru kita panggang. Nah, ini yang kedua, ini tidak kita panggang ya, kita parut juga. Cara ini dilakukan orang tua saya ketika saya batuk berdahak atau kering. Tidak perlu waktu lama ya, 1 kali minum aja insya Allah sudah ada perubahan, mau batuk kering atau berdahak. Nah, setelah kita parut, kita kumpulkan. Ini benar-benar mujarab ya. Lalu kita letakkan di kain seperti ini. Jadi gunanya kain ini setelah kita parut untuk diperas. Nah, kita bungkus, kita putar. Nah, kenapa saya siapkan 2 sendok, yang kecil dan yang besar? Kalau yang kecil ini untuk anak-anak ya, dari usia 6 bulan digunakan 1 sendok makan kecil. Kalau untuk dewasa yang besar, kita siapkan yang besar dulu ya. Kita letakkan seperti ini, lalu kita putar, kita peras. Kita peras ini lakukan 1 kali kita minum aja, insya Allah sudah berubah, mau dia batuk berdahak atau kering. Cara ini dilakukan orang tua saya ketika saya batuk berdahak atau kering. Ini diminum pagi, sore, dan menjelang mau tidur. Usahakan ketika kita konsumsi 1 sendok makan tidak perlu minum ya, agar dia lebih meresap di tenggorokan dan rasanya ya agak sedikit kurang enak. Metode ini saya lakukan sampai sekarang, insya Allah saya tidak pernah konsumsi obat-obat kimia untuk mengalami batuk berdahak atau kering. Jadi buat teman-teman yang mengalami batuk berdahak atau kering, gunakan cara ini. Kalau untuk anak usia 6 bulan
kita 1 sendok ini ya, seperti ini. Nah ini seperti segini, 1 sendok makan kecil kalau untuk anak-anak usia 6 bulan sampai dewasa. Kalau orang dewasa 1 sendok makan ini. Sebenarnya ini masih bisa diperas lagi ya, karena saya punya sendok agak tipis, cekungannya tidak terlalu dalam, jadi masih bisa dipenuhkan dengan ini. Ya seperti itu aja sharing saya, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.